Kei chu tuni phat chang dinga ka kigel lou ahin. Ading di ho chu ka ga gel le, Mangboi in jong anga jin het lou ding, Doctor Heng in jong anga jin het lou ding. Jan lang le kimang ta hen kati le. Tuni chu achan kang mong mong uvin. Avel a phat pi kit kit thei ve. Hope ka nei talou. Evangelist pu koma nang na din le nan ngah gangchal ding i kihop de he kati le, ama jong chu mi ahung kipat le reel sao de ta chu ka gel. A reel sao chi chu min phat na man in chomcha khat khat an mang uvin ahile. Kei jong ka hung chang in. Tuni khu hi langkhat a i gel le, tuni chan Pathen in dama eipeu hi kipa thu sei jou lou i phong uvin. Langkhat a i gel le, ka di lunga min. Langkhat a i gel le tha bei in. Tujan chun, keiho hi lhakhat val le tan ka hung ha nau hi. Kidang tah ahi, gal kipat kona ka ha tabang bang a chu ka ha u ahi. Bol thu ahi pon na. Ha kiti chu koima cha a imu nom lou um lou pi chu. Tujan a pung 3 pung 4 langa, le pung 2 chan, pung 3 chan ka tou khom a chu kan kap in. Chi jou a chu, kei le evangelist pu chu pung 5, pung 6 langa chu ka imut bep u ahin. Jingkah devotion anei uva hi imutna ka imut pan bep u ahin. Ahivangin akimut soh deh pon, akilal deh pon. Hiti hi Pathen ipui dan khat u ahin, ka geldoh in. April 16 ni chu ahitan na. April 16 ni a chu gal um ding hung kisei hitan chulai mun ahin. Tunin lungset tah in online a ve ho jong avel a ka hung tao kit ahin. Ana tahsan a, jan khat jong army officer khat in phone in, na in mai u jong hin ka jot nom lou ahitai ti chu. Atah tahsan, hiche lai ka hung a chun, hiche thuphon ka hetna chun, na mel mu ding ka tha nom tapon, na in mai u jong ka jot, nangni hi ka mu kah na na thidoh hon in ti lou a ka gaosap nei hon e ti chu. Mel set dan. Ahivang ngaidam a kithum in atahsan nan holpo liuvin ka tahsan tai ti e. Holpo liuva tahsan ahitai. Hiche banga chu tuni hin adang sei pong kating. Tuni ka ngaito le. Eiho hin date 3 nia gal um a, 4, 5 nia i thi ni uva hi noi nang kap pan u ahin. Keini chu April 16 a ka kap pan hon ta. I kap nau a kikheh dan. Ahile April 16 nia chu ipi um a ka kap u ham iti le. Keini hin hesoh kei uvin nisin jong thilha sanga doi le kap u iman uve na. Akihou pon akiman e Jesu minin. Tun jong pastor khat ahung in thilha ho iti na kap na iti na mat jiu ham ti thu hi. Iti le houbung a isei thei diu ham ti chu ka question u ahi tun kah jong. Hiche chu hinge kihil u tin sei u te khoh pon. Ken ka pengthah nia ka melma a ka gel chu Satan ahin. Mihing ka melma khat cha um poi. Hiche Satan chu ka dou ding. Hiche chu Satan in ahen ho chu ka guhdoh a Pathen ka housah a vangam alut ding chu Pathen natoh a kana gel ahi. Hiche chu tuchan a hi, tuchan a chu ka chepi ahi. Ka cha ka nao ka umpi ho jong hi thilha sanga doi le kap in aneh amo atam jo ahin. Hiche ho chu Satan khut a kona chu ka guh a ka kichupi a, ka ngam ngam chu ka kilah a ka umpi. Hiti chu, kei ka Pathen hou dan chu le Pathen natoh ka hi dan pa chu ka chepi dan ahi. Hiche va chun damlou ho in umpi in boipi uvin chule jan in pate hon jong Nick Robert thusim in dong uvin, hepan jong nin dong in, message tampi ahung in. Ama hi iti dan a nang koma hung thei ham ti chu nang puma mi som le mi ni in jan lha a question in bol e. Ken jong adonbut di dan ha ka sen hepa Peter koma, hepa i kimuto tung le sei taute. Nang seh nei poi tuni lha mi som le mi ni in question i bol hi thakhat in donbut inge kati. Ka lal jeh chun. Hiche jong neocha ga sei ta di lang. Babat hi koi ahi ka hepon ka kihe kha pouve tin. Gungal lang mi ahiuvin amaho chu. Kana hetna chan chu Gungal lang mi a chu ka het nou. Keiho, Saichang Bungjang ka hiuvin. Amaho hi Gutengkot ahilou le ti. Chule Vaiphei lah jong Gungal lang ho hi apao jong hi chom jep chu. Sabong ti ho na, bong sang khu sabong ati chu. He ong, hoilam a che di le he, ti ven tin apao Vaiphei pao tho jong khu. Chom ba le ve to. Chule amaho hi na jong na sa thim u hi amaho lang, Gungal lang Vaiphei ho chan ana na sao he. Keiho langa chu min. Ji le cha dinga nungah nahol u le Gungal lang Vaiphei nungah ho nahel lou diu ahi, nati jiu le nakilungdong kei ji. Athu chu kati chu. Ahivanga chu mihing jouse phamo umpon, apha jong umpon, min apoh ahi. Ahita chu kakihet nau chu Gungal lang mi a chu kahet ahin. Chomkhat jou hin ama hi hung kipulut in, damlou puma hung kipui hin ama hi. Ahile, ahung pui uva hin, hiche lai muna hin pui ding le hin pui lou ding hi hop ni ana kiso. Kimkhat ten pui ding, kimkhat ten pui lou ding atiu. Ajeh chu hitabanga thilha sanga akimana, doi le kao kinodohna chu kagingcha poi tile um, ataktak ahi tile um, hita chu kiboi u ahin. Hichea chun agingcha tam jeh chun ahin pulut tauvin, kahin umpi lhon tan, taona kahin manpi lhon tan ahile. Ama jong hi khat ho bang banga chu kamat lhon ahitan. Kao ahin, school a katong khom uvin, ama hi kadeichat ahi ti chu. Kakingai, eikingaipin, kalungset doh phat na eikhen a le, tuna hi ama hi tha ding kagot ahi ati. Ahicha chun kaman uvin, kataopi uvin ahile, ahahsa lheh jengin, koi koi ikousah u tam. James Kai ho jong ikousah uvin koi koi ham. Hiti chun, ama hi akiphongin, hichea hin a-Satan chun adalhah chu gimnei mong mong, gimnei tah a adalhah chun, kho ahin hen ahung dam tan. Henu, chulai a hi, i kati am nu tin, na video umna a ol in kivet in kati uvin. Hichea hin ama hi attack ahung bol bol jengin, common room a hin ama touna chunga kageisan a noiya ken pon kakiphan, jan khu khu ama hi kachan ji. Attack hung bol phat le hai hai thei ji talou. Hai, hai ata hai doh lou phat le, oi pu John toh kachuhna kanei hon a ama o ma khut akoi a. Ken akeng ho katoh a kataopi hon a. Ahung hai lhah phat le kalha ji ji. Hichu chu nikhat thu hilou e. Ni sotpi tichun kaboipi hon in. Chomkhat jouvin counseling a hung jaovin, pengthah dihtah nahile chun nasunga lhagao dihlou hitai kichem lou ding ahin tin, pengthahna chu kakhol lhon tan ahile, ama jong Trinity ta Pathen hi thuma umsah pau hi, hiche lunggel chu chat ahilou vanga chu hiche ana hetkhen theilou. Chuchun counseling kabol lhon in Pathen thu kahoupi lhon in, katao khom uvin. Phat chomkhat jou hin, hiche ahung pengthah Pathen thu a, ahung hat, ahung dam jou, lhakhat lhani jou hin attack ahung um kit in. Jan khat hi ajam gon. Ahung kithodoh noiya chu kalup hin, alhai kot apha ho agin kahet a kakhah khah le kot lhung ta. Oi pu John, oi pu John ta, oi pu John room langa kagatho kit a, kadal lhon a kot phunga chu kamat dan lhon a katuh lhon le. Hiche lai mun a hin, keiho dingin thil hahsa hin um thei pouvinge. Adam sungin ama hi, hiche kao keiman pat jong pat tapong kating, bol jong bol tapong kating. Kadalhah thengsel dei tan, nei ngaidam lhon in, namin sei in nati le sei in kating, nakho sei in nati le sei in kating, kiphong lhengsah tange. Nalo lo nilo lhon tan, ati phat chun, Nazareth Jesu mina ama nadalhah thengsah ding kati lhon in, lhani lhathum jou ta kataopi lhon in, kot bul a chun alhu den in. Kho ahet tapon chuchun, akiphong in akithol den, adamsah tan. Hichea chun lhaget lhako kahung um tauvin. Adamsah in ama hi, asun ajan in, taona amangin, chulai chun phone jong achoi pon. Taona amangin, Bible asimin, insung maicham a jong, alamkai in atouvin, Bible chang simin jong adingin, guitar jong apen, lhagao thu chun kakitho thei lheh uve. Phat chomkhat jouvin phone ahin choi tan ahile, hichea chun maicham ho, taona ho, keini dei bang hin ama jong hi ahung um jou pon. Kapuna lheh in, kaphoh in, net umna dunga alhai lele tauvin, ama jeh chun Pastor Thangneo jong ho tin kahousen. Ama hi net umna ana puidoh jia, kahet lou kah le. Ama hi tilse lhagao kahap u. Mi ana tilse ji. Gollhang khat hi chu me koi thipbeh a insunga um um da ham ta. Net umna ana pui jan khat jong baro makhai a kakou to. Nahung tou de kati le half pant pum in ahung lhai touvin. Nahiti le nathoh teitei de. Acha chu net umna dunga chu network umna hoilang sunggil lang hoilang lang gam na chu ana lhai na net ana hol lhon. Hiche chun nasatah in phone chun alhagao hinkho step maicham taona Bible asim jing kei pa chu ahung down in ahile. Oi pu John jong apunan ken jong kapunan kahil in kaphoh lhon in. Hichea chun ama jong taona ijakai chun hung jao kit in mihing ahin. Atamjo in ama hi anu oi sunga pat a ibon cheh keiuva Pakai in inu oi sunga eilhen soh kei u ta. Eiho hi lhen hi va ba ba se se lhen hilou pi chu. I thil lah u jong i lah khel jina lam uva ta jong, ipi ham i gap neo cha cha hung um kha ji ahi. I bon uva Bible a, nanu naobu a naum a ka lhen nai tai ti chu Pathen in. I bon chang kei uva, i nu naobu a um uva aloupina dinga asem ihi soh kei u. I bon chang kei uva, amau phung, amau houbung chu ka lheng poi atim lou pi chu. Vannoi a huhdoh a chu i jao soh kei u ta chu. Amen. Vannoi a kou a chu i jao soh kei u ta chu. Ahinla ama chunga lungop kaina nei ho chun, hiche hi Chinkholam tenin ahil ham ipi ham nati jeh uva chu Pathen in hilchetna nei a, anu naobu a pat a kan lhen ahi tai ti chu. Kei jong a kanu naobu a i lhen ta chu, nang jong na lhen hita chu. Hiche kang het them u ngai. Hia chu ama thusim chu neocha jan lhen nin hadoh behseh uvin ahile, kan hilchen hintin. Hiche uva chun, hitia ka hung um, kum hung lhing ding hitan, ka hung kivop tan, kum hung lhing tai. Hiti chun ka kitho uvin Pathen na ka tong khom ka tah ka hung um tauvin ahile. Kidang tah April 16 nia chu hita hi, jingkah hi ama hi ka tao khom lai uva hi hung lhu ta chu. Angai ngai pa a thilha sanga doi la ka abol kai sah hon a ka tham hon a chun akibang tapon ahi. Keini chun doi la ka asugim hon an eng bol kai sah hon a Jesu mina ka tham hon chun ahi tapon. Ajeh chu nidang a chu hita hi um khalou hin. Akhut le keng akikan in, alhem tapon, akon ban in. Hiche uva chun alhu in. Ipi na nahung bol kit ham katin ka tham hon in ka tao hon le. Hethem thei hon pon nate tin ache ta. Lipdat hung kithoudoh. Hita chu April 16 ni jingkah a pat a chu 26 ni chan chu test ka bol hon aman. Nikhat na thum vei li vei hita chu hung jing. Keinin ka het khan thei hon talou. Pathen koma ka tao, ka kitutu hon in. Kei nong taona ka hat hon chu chilai a. Tahi iti tam ka kum hon tam hitam ka iti kinah na jeng. Koi koi hin ni tilset uva, koi koi hin ipi ni taopiu ham le ka hetapon. Ka kitutu hon le ka kinah lele hon. Nupa kituh lou ho ka bah hon chu. Atila chu ka kituh cha kana amen. Ka tuna ka ka ji hon le lhung jen jen ji chu. Ka tao hon keini ka kitutu hon a ka ka hon. Ka thusei hon jong kibang ji chu kidan a kidan. Hepa, nei hetthemna nei pen. Ipi ham chi thilsoh hi kati hon ta chu. 26 ni jingkah ahi. Nei nono hon chu kahe. Doi le kao thilha sanga akiho. Mi sunga kalut uva kapeh phat u le. Kasuboi phat le nei nodoh hon tabanga chu nei no hon ahin. Kei hi mi petna hung kaipon, mi suboi a hung kaipoi. Leng len khat kahi e. Akihen kaheven. Vantil hon eihen u. Na Pathen u hing jingin. Thuguh khat kaseidoh lou got u, kabol got u khat na Pathen uvin seidoh nata in sol ahi ati. Keini chu Pathen lungsetna lhagao hetkhen theina kanei hon tah jeh chu kahetkhen hon tah. O, einin 16 nia pat a 26 chan ino hi nangpa ino khel tah le kati hon tah chu. Ni no hon a kache a, ni ko hon a hung thei kahi tapon. Kei hi, nangni Pathen jong hi, kei Pathen jong hi, hingjing Pathen chun ka el ka lep ma in hen a, thusei dinga in sol ahi ti, nga vei sei. Chuphat chun kei le evangelist pu jong kabohkhum hon in, kakituh tun, katao hon in, Pathen kadong hon ta. Hepa chi nangin nan pe hon in lang, galjona neipe hon in lang. Photchet theina neipe hon tan, katao hon tan. Katao chai hon chun, ahile koi nahi a ipi bol go nahi, kati le. Hepu, anti. Hepi. Tuni hin nei sugim hon hih in. Na Pathen uvin ka el ka lep ma in hen a, kathilbol got u chu eihung seisah ahi. Na thilbol got u ipi ham tia katham hon le, itham hon hi nasai e. Nei tham hon le seithei ponge. Kakhut hon kakilah doh hon a, ama le ama hitia hi kihen a asei ta. Galpi um ding ahitai. Na nam mite kou hon in lang, nam lamkai ho kou hon in lang. Galpi um ding ahitai, kiging tauvin, na kotbul hung lhung tai, gal hung lhung tai. Nang hung lhep thei kari chan e, in noi lang in kasah pan u chu. Hibang hi kinep i kihol a, in isah toh lou u ta nang, ipi gal sei nei ma, kati na kahal hon le. Kei hina chu mi jou, thilha a jou chu kahi. Hijongle tua thuguh in seisa pa hi, ahichat eiseisa in a Pathen u ahi. Adihchan eiseisa, ahichat eiseisa hi, kabol got u, thil dihlou kabol got u chu, na Pathen min iseidoh sah ahibouve, ipi dia chuti lunghan nei hon ham ati chu. Ahile Pathen hepa nangin naseisa ahile, aphai ta, taona kaman kit hon. Nangin naseisa le abonin hepa hin seidoh sah tan. O, keiho chun hitobang thu chu hung kisei ding le, keini ham pastor ho ham khat chu Pathen in mang le pha ding a. Iti dan a chu thilha chu atoh got chu seidoh sah ham. Thilha hon atoh got chu pastor khat beh in hung sei le ipi ti ham. Keini gel hi chu. Haosapu beh in hung sei ta to, thilha hon hitobang lunggel anei uvin ahilou le, tuna nana mu boi ding tai ti chu, ka haosapu beh chun hin phong le lungdam um a chu. Ipi dang a chu Satan chun ja ham ati le, thilse bol dinga, Kuki nam mite nini sunga thatchimit dinga lamkai pa chu Pathen in ahin hena ikeng tanoi uva, chutpha dinga ahin sol. Tuna hiche chu Kuki nam miten ima uva, Satan hung kichutpha a, keng tanoi a, atoh dia hung seidoh pa chu, Chinkholam le Thanglinsei in, Koupuru Siva mangin, nodoh lou bei in akoi den hon in, ama chu tuchan in akiphong e nati uva naboi u chu, ahipoi. Phaten ngai phatang. Kana toh got u thilse bol ding, keiho hin kacham a Kuki nam mite kasuhmang got u ahipoi. Na Pathen u toh got nanei ahibouve ati chu la. Keihon nahoi ti kamoh khoi thei diu ham. Na Pathen uvin nachung uva toh got nanei jeh a chu, kei hi in hena, nahinau natoh ding ho, naga seidoh ding ta, kahung seidoh ahibouve ati ta chu. Kicheh cha. Ahi chea chu nini sunga, nanam mite hop thum a hop ni kichai ding, 26 nia sei ta chu. Nagal u jona dinga Lamka khopi a hin mun thum amanchah um e ati ta chu. Chingkon panga Lhanmol koma khat, ipi nata Khumujamba lhanglanga khat, Silmat koma mun thum a um. Nangho lamkai lentah khat in program ahin gon ding, hichea chu mi tampi gari a hung kitol ding, akile lang le mi get bouseh akile ding ahi. Adang sese chu, sepai hilou, kidalha den ding ahitai. Ahile koin program ahin gon got ham jong kahet lou u. Ipi um ham jong kihe lou. Hiche chu nampi koma iti ding mong mong chu ahitai ta, seidoh ding jong chu kingam lou chu. Kikap, kikap, kikap jeng, Pathen kidong, kidong jeng. Kakana hon sot ta chu keini. 16 nia pat a kakap pan hon ta chu. Date 3 nia kikap hilou pi chu. Seidoh ahile, akinoi phat um tapoi, gang hon in ati ta chu. Ache phat na haosapu kakou, he pu ahipoi e, thil umdan hi adih thei tapon. Nampi koma lhut angai tan hiche thu hi, nang hung phei tadin. Ahile, ama hin kiseisah tante ta kakihou hon le, hiche pa jong chun, sei jong le koima chan tahsan ponte. Phone bol hon nang sei hon tan ati le ati a. Ahivang a koiman natahsan hon ponte ti kit chu. Katahsan hon lou tile ipi dia sei nati ham kan ti kit kho ken a oi kan sot kit. In kiphin doh chu kakinahpi ji chu. Kalung hung hang ta chu. Atahsan lou tile ipi dia sei nati, nasei hon angai e. Ahile, ipi natiu tam akimang chu akang kilha chu. He, he, kin kahet, kahet kha lou. Hung nui chu, ha, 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 tin, tin. Kei neihou dingin nakisuboi uvin, Pathen lhacha khat jong kei koma phuisam dingin nansol uvin, neo kasa behseh in chule, hilanga, nangho hi, nangho koma ta kiphong a nangho toh, nangho koma hung ding chu lenglen kei kapoimo jeh chun na. Hiche themthem chun kakisuboi nom pon. Kanoi a pa kasol in. Acting khat jou a program khat agon u chu kavet u le kalung ahang in. Hui le go kasol a, aboncha kei a chingpei a kaga peimang pi le lungdong kei ve. Nikhat na he u, akang lha pan ahung sei ta chu. Thusim khat hi ajou jou khat hi atho got u chu drama khat hi. Hiche chu ilanga atho ding ni uva chu ilanga chu ana seidoh ta chu. Hiche phuisam pa jong khu nikho khat le nangni koma hung ding, hiche uva hi Pathen masanga ngaidam ahung kithum ding ahi. Ahile, aphuisam a, ahou a, leichung lei ta ahou a sap chu kei kou hin, kei hou ahin. Ken kanoiya pa kasol in, kei naho ding kei jang se pon, Koubru lhanga cheng ho ding in lengset kabol kha pon. Ame ho jong, a Hawaii, an chalei ho jong, khatvei cha kasuhboipi kha poi ati. Hitia engse chu kahi poi, vantil gilou kahi vanga chu, miho chunga engset kabol poi ati. Hichan geiya chu amaho dinga phatna jong chu aga sei le lungset um ngapsah chu. Ahivanga jou abol uva, acting abol uva, ama a themangpi chu lungdam um kit chu na. Satan hon jong thilse a kipah dih lou piu chu. Satan in ngoh ji vang vang. Ahile hiche chu chan chu asei tan, haosapu kakou lhon tan. Evangelist pu koma eipui. Nampi lamkai nahet nom le phone bol ta ta kati le khatcha cha number kanei poi. Nangin nanei a ta ken jong khatcha cha kanei poi. Iti ding tam. Ata kakihou lhon laitah chun ipi ahin sei tam tile. Thil khat khonung chana naphatchetna lhon ding le Pathen loupina namu lhon na dinga MLA ni nakou lhon ding. MLA teni family a doi ho chu namasang lhon a nahung pot diu, kapotdoh diu. Kei jong kajao ve ti chu. Amaho bol a chun. Hia chu, hichea chun, hiche teng chule, cha Pathen loupina namu lhon pa chu, nangni dinga nachahna lhon hiding ahi ati. Ahile asei MLA te chu kakou lhon tan, MLA teni jong hung tan, 28 nia hung, 26 nia sei a, 27, 28 nia kakou le hung lhung chan u. Date 28 nin MLA te chu ahung lhung tauvin, asei bang bangin insunga chun. Abolpa hin Kolgam a, ta, Khoimol lengnun Thangneo abol laiya Kolgam a na. Khoimol gampi chu Kolgam a, Khoimol lengnu hi Kolpa tunu ahi. Hiche va jong chu amon ana het u ta chu. Hia chu Kolpa koma doi agalou chu Kolpan, kadoi anatsat dan le kadoi umdan jong seidoh tang kate nangni koma im ding um tapoi ati. Nei suling gam tauve ati. Hichea chu Kol lengpa chu hung a, hiche MLA pa sunga doi abol uva, lakh 6 ma doi agalah uva chu kin kanpeh ahi ati. Kaseijui thempu ho, kul ho, kajah ho, thempin pa koma chu lakh 6 ma pe uva. Hiche va chu kin kanjui a, hiche MLA pa tha dinga kabol ahin. Airport na panin a in u najon in nahuhdoh e ati. Kin eina, counseling kagabol lam chu kahet talou. Athi dinga um phat na chu, Mizoram kache kahung kile a airport na eina ngah uva. A in uva chu counseling kanbol pa kahung gih pa chu. Hichea chu athi dinga mai tan ama hiche va chun, ahuhdoh na um tan chapa na chu kana boi u ta, alhengsa chan seidoh ta. Tua kong hin lauvin lang hiche doi chu aman ahin ladoh de. Kong kahin lauvin le chachun doi chu ahung doh tan. Pathen thangvah in um hen lang. Ahivangin chapa ni it tah anei in khat hi tukum a kachai u ahitan kichai dei tan doi mama kibol. Hiche namelmateu mi khat in abol e. Ta gal a nabol ding teu mi khat in abol e. Ami jong chun kidong le phatile keini ma chu kathip beh kit. I gal a kon in bol dem kihelou hi chu kati. Na, koite min chu kipan dem kihelou. Amaho chun abol a, ama hi tukum a thi ding khat vang hing de. Ama chu abei tan, mi mantam tah ahin, khat chu ahing in. Hichan geiya chu phatchetna hi ana nei a, ina houpi na cha chu, upai umlou phat na 29 nia hi keini hi phai a kache kit lhon. Kachanu 27 nia phai a kaga thah NEET coaching dinga. 28 nia hi kaum theilou phat na chu thilsoh umdan toh ahile kalung jong chu kichol talouvin. Ajeh melma kihelou ahijeh chu ameilho chu kikicha dehlou. Ahivanga angol kabang jeng tan, oi apu in, jan nia mi kakithah tuna pui dan, nachanu hi mi naso lou got ne tin, ahile tante so le so da tante. Ahi ti khun ina thipben tousah tang katin, adam sunga ji neilou jong le kho in, lekha simlou jong le kho he. Ahi ti sese kinei thipben tousah tang kati le. Mi ngol nahi tin, kahung kinah lhung kei hon. Gari a kaka chu video in kap. Oh, kanu katupan kalujang an beh kina, iba kani na dalham. Kapi chana window kha khana kahung kap lhung kei hon. Oi pun gari tol to video kap man tho. Kalungthim a cha chai lou, manai na sa lou e ka. Anat dan dan, anat dan chu kakhovah jou talou chu la. 27 nia kaga thana, 29 nia kaga pui. akang kha lou, atui sa te amna ding, in jong chu, room jong chu advance 10,000 kan pe. Amna ding kan suhtup chat, sang ijat ham kan chai a, ni coaching la ding chu kan dalha. Jan khat seh seh a ka coaching man. Kan puidoh a tai lim kap mai ti pan e ta. Oh, kikap li di hita, hithei mong mong talou. Pathen thilgon hi ji chu. Ahi chuva ama koma umnu chapangnu chu athi lah ajao ta. A room han khat in akhel ahin, eimi ni bou. Ka chanu toh eimi khat bou sen. A chaloinu chu abei tai ti chu kol ahung ta. Ajeh chu ahuhdoh na ding um talou, apohdoh na ding um thei talou. Akoma chu Naga nungah chapang thum toh um ahin. Ka lungset a number ka kipe to khal khal kit. Hichea chun um le kim le beh jong chu akichai dei ta. Ama didi Meitei pao la theilou, imacha la theilou. Alungdam na Meitei nung chu ajui di bou chu. Angol dan chu. Hiche chun, ahile 29 ni kahung lhun ahin, oi Putin kahung lhun un le thuphon hi um kit tan. Kino hon in ipi nabol hon ham ati. Nanam ho seipin kiging tauvin gal ahung lhung tai ti chu. Ipi gal hung ding kathei da tave kati hon chu. Pathen kadoh kit hon a katao hon chai decision kan la hon chu. Hai pu, nangpa phone bol pan tate. Phone bol pan tate kakiti hon le, phone ding chu mi kahet hon lou chu. Koi ka phone hon ding. Hichea chu insapa hi, Pulen kho hi sial hi hung intin. Mistri sagi get agui chu china sa, ipi da chu ti kino ham jong kahet lou. Ipi chu kinopi mong mong ham na. Chuti kino jeng keini jong kalung hon dong. Chuhin, hepa, nam lamkai ho number nanei le pe hon tong o. Thuphong in, galpi um dei tai na nam u hetsah loi loi tin hetsah ding la kanei hon pon kati le. PS number nanei hon lou atin. Kanei hon he kati le. Ahi chu anoi langa ho khat le ni chu hetsah masat ngai tin aban ban hi da. Ipi hon le kei hung kihou ta diu vinge tin idalha hon. Ahi chu hin kalung hon agim tan, ni ni hi hung kit talou chu ama jong hi. Date 1 ni jingkah a hi lunggim tah a kaum hon. April date 1 ni a chu. Gate hi ahin jut chu. Hepa nam lamkai ho nakol nai lam number ipi hon tang. Thuphon um um jeng a tujan jong asei kit chu me kati hon le. Date 3 ni le pung 4 lang le Samsao pa ho, Salhe Thong ho toh kijatong kating, hung ving kating, seikhom nau te ti. Date 3 ni pung 4 le ti. Ahi chu date 3 ni pung 4 chu kangau keiho hin. Kihou dinga kaum. Ahile date 3 ni jingkah pung 10 langa rally chu le gal kipan ta. Nilhah langa hi pung 4 don a moi hung thotho chu. Ahi chea chun kakihou khom uvin ahile, khat le ni katou khom uvin ahile. Akihou le go bet. Oi pu John asei sei jeng hila. Ijat nanei em kiti to ding chu. Himu chang jong umlou, imacha jong thingtum jong umlou. Aumdan hi lamkai ho, in ana kisah uva. Amaron maron a gari ana kichoh uva. Eiho hin kichat kei uva, kinep kei uva. Vo lungmong tah nom chu khali ana hiu chu. Nei no khu phi uvin nang nachelhang ho bia chu sia lou diu ong kati. Nachelhang, nachelhang nan choi di cha chu pan diu hi kati chu kei chu. Ahi e, hi e, atiu chu me lungning ngam u chu. Midang in sei kha le atha diu bou chu. Ahi ngu ne, ahi ngu ne tiu. Ka insah ka kisih ta ve ti a um u chu. Go bet ta chu, mai u dup that ta, imacha cha umlou. Ajou a chu chapang ho, ko chu front line langa chu kan sol ja. Khat pa chun chang thum, khat pa chun na khimu chang chu chang ni ham chang thum ho akipui a ti. Keini le kihai thei talou. Aki phone to chu ka ngai hon le kati hon ja. Gari, building, nungah ti ho vel hi ti dan chu boi ja dang umlou dan ta. Ipi ngai nom le ngai dau le i kilo ding. Ipi kisei lep lep ma jong ipi a pang dam na. Alen pen pan ahe pha lou vang anoi langa kigol han sa dim se ne. Alu kinu va mu va toh katai cha cha na kichen uva, koi chom hilou piu chu me. Eiho chu la lungmong tai na mu vo ka thom hao hon dan dan chu Pathen. Hichea chu ajinga date 3 4 ni a hi ipi ahin sei tam. Nam sepai ho sina kou den ti ta chu. Number khat cha ka nei hon lou. Kangpokpi langa pa ka kol in sian. Lamka lang hon. Pathen hin chi, chi, chi ase nati uva, namaron, namaron a nalam uva, thil khat asophat le ipi dia tah chu nin kol u ham ati. Hilou chu heu, Lamka lang ho kihi jongle phaten ngai tengem. A Lamka lang ho chu alhim angol, lhagao bu hung kondoh na mong mong a imu chu Kangpokpi lang ho khun. Keiho ka um lai vang tah chu kahet jiu chu me. Alhim hung ngan chang, lhagao bu vop ngan chang dan a kigel chu me Lamka lang ho hi. Mi athi jongle khung teu jong ilungdong. Amchan u jong ilungdong, aham u jong kihelou e. Khulanga khum le mi Kuki thingsan in kium intin, ahilou a pol dan a kigel e. Mo jong kahet lou chu Kangpokpi lang ho. Mo jao kalse chu ipi ham kihe talou ahi. Ahijeh chu kilungdong chu kati. Amang chu ka oimo lou. Lamka lang hon thil khat a vat antin. Ahipoi heu ngai in. Galpi um dei tai. Tai gal lentah um ding ahi kati le. I umsa da le jeng chu la, tao tao Pathen bel tao ati. Nahung ding ahi, nahung ding nang jong nakou ve, kou ve nata kan kou ne kati le. E boi, hatang tao tao naho jal a, namdam hija taona mang ho jal a, kei hung kigel nang kati boi, hung a pha chu, anti chu. Ahivang a chu lo lam jiji ahi boi chu. Pasal ho kimitsah kei vang vang nahet uva, naji teu hi nalo lou kahi ti nahai lou. In neipu kaluchang ahi, kei alol kahi ti chu nahet lou chu nale. Chuchu hijeng. Pu PS jong lol anei hi chu nahet uva, lol, lol. Luchang chu tabang len jongle, lol umlou le chat thei lou. Amang chu lol len thim hi ding ahi. Ahile ama hung tapon, hijongle noiya hon sol in. Pu Lhun Khoson, Sungnu langa pa i call sah kit in. Ka call le, a number chu a ring a chin a dom tapon. Ahile abana ho het thei thei ka call u le an dom tauvin. Boss pu chu gangchal a Pathen in ka kimupi ding ahi tin, a kou ve nan sol diu ahi kati le. Ojapi hung naisai ponte. I kidonbutna chu adang ahipon hung naisai ponte, itobang kou jongle chun. Ken ka kou ahipoi, PS in a kou ahipoi, Pathen in a kou ahi. Ken nam sunga koi koi ipi ham jong kahe lou, koi le koi kimuto mo a, kimuto them jong kahe pon. Ka tahbeh chu, hoilang ho chu, abon chu kei chu thingnoi mi chu thakhat kaisa. Ahile khat ho gam a khat lut thei lou, khat gam a khat lut thei lou ti um dan hi chu, in kihe lou. Tahbeh chu me kahet lou hi chu. A kei chun i kou lou chu abon uva hallelujah tang lhai soh kei diu kaisa. Hung naisai ponte ti chu, ajeh chu ka ga doh kit hi chu. Naho lah a koi hung valut ham ita phone i tha khum. Ka lungdong kei. Ahivang a chu heu chu ka lungsi kei. Ahi kit le abana chun he Pu PS i phone sah kit tauvin ahile. Direct a na phone thei lou diu. Vahsi kiti nu chu na call masat ding ati kit. Ahi cha chu, a Vahsi kiti nu chu, a ipi ham ka lungdong kei ken, a loinu kaisa ka kou he nu kati le. Kei kahe, atin, kei chu he nu kaisa. Sisa in neipi kaisa va ka kou. Ana, he pa mun dang a gam dang a me heu ipi ham atin. Ka houpi nom e gangchal a Pathen na kou ve kati pi la na seipi nange ati kit. Ahi chu chu he pa tunu chu inform i khat dan chu ama kona chu line kikhat ji. In chong chu kihe kha lou ahi jeh chu. Ahile hiti chun aban ban chun call ka bol tan ahile ipi tiu ta, kudong subing atiu tabang khu. Kuchong subing, kuchong subing atiu tabang. Abing chen in imacha cha upai um talou, e pu. Nang chun kou tong o, ken ka kou jeh a koimacha thei lou me kati le, thakhat hi chu la ati. Ahile, mi lham na het hon jouse kou tan ne ati ta. Seipi tan ne ati. Tribal haosapi number ka meh ro masat pen. Hung am kani chu. Am la khot hin dam ano tribal haosapi chu. Hung am o tribal ham tribal haosapi chu. Sugnu a, Sugnu tribal haosapi chu na, ajipa MDC. Dinsau te am le hung ding o. Um am. Ama jong tuna oi lang phana jao kin ta ve ta. Haosapi ahi jeh a hi themkhat. Ahile ama hi call ka bol in. Naho gamkai pa ka kou dan hi aboi kai in. Ka kou doh jou pon. Houbung mi ho, khosung mi ho, na gamkai ho chu hetsah tan. Galpi um ding ahitai kati le. Boi, keiho na. Jan nilhah tah chu meeting tou uvin tin, peace agreement a kihong kaja uvin tin sign kai a. Hin ha sei ho min he lei thet inte. Ngai tharam dan dan chu. Abana next a Langching kakol kit ta. Heo, hitabang, hitabang thu amin. Hiti ding ahin, khati ding kati le. Keiho lang hi Pathen lungset in peace kai ve boi. That. Langching te chu peace a amu chu. Ta khu peace ground kisu ta. Kapona ji chu. Kakol pha pha ni thao. Hichea hi ipi ti tam tile evangelist pu hin lhu an nei chu. Phai langa ho ti chu na ja lam phai langa ho chu kul tang ati. E koi kul ti ta kati le. Khai lam chu kul masa tang u ati. Pastor Kai lam chu kakul kit. Pa Khai kati le hoi ati. Ito na ba bang kati le ima kati hi ve taona kamang uve. Taona kamang uve ati. Hoiya na tao vam kati le hoi na kitao hoi ta. Galpi um dei tan, phai langa nan kute ho jong kou doh tan atin. Kalung ana kham behseh tan kan kou na hin. Ijemtia khosung mi houbung min atahsan lou mai thei in hijongle. Na laptop ho, na pata ho, na im ho, na van mantam ho chu sem in lang. Na jinu chu hung thah don lang, nang na um jong lou um in lang. Ahilou le hung doh hon tan boi. Phai sunga na mite kou doh tan ati e kati le. Kei noiya pa Pastor Khai lam ta Kangpokpi langa na kitaosah ji pau. Ama hin neo a pat na kei toh kahung kitho ahin. Taona jong aman a thilha jong amat ji. Hichea chun Pastor Khai lam chu kakol hon tan. Heo. Henge na thusei chu katahsan e. Kan ve e live a jong adih e. Pastor khat jong kahin laimun kadalhah ding jong ahah in. Chujongle phaidung ahung boi le vannoi akichai hi dei tai. Phaidung hi mo boi ponte. Thuphon in phai ho kou doh tan ati e boi kati. Henge kive nante. Hatao in hung tao nang, hapan in hung pang nang. Ahivangin chingthei hon in. In gai ken hon chu keini chu chingthei hon in e. Mo sei sei hon hin tina hi chu. Midang ho kul hon ten mi lungdong inte, mi na suboi hon de ti hi chu. Ajinga kakol le, an kihon loi loi vo, kigu loi loi vo, kino vo, hun lang hin jon vo kitiu chu phone a chu. Ipi na bol gon ham katiu le, mun khat a kakisuto gon noi tai atiu. Phai a building nasatah tah. Inei gou nasatah tah, crore a crore isen ho chu. Kipah kei tau khu la. In mun kichua kithat to jong um u khu me. Ahile cha chun ama be chun thuphon amin hiti ding ahitai, hiti taute ti ngam le chun pha ding a. Ama jong chun atahsan vanga ti ngam talou pi. Jiu. Anchang kg 2 kabat nalai in kanu ahung in. Ajou chun kataopi in. Anchang chu kasah ding em, kasah lou ding em kati le, sei sei hih nati. Pathen hetah mi lungset them tah hin. Amaho hon ho kalho jiuva. Alou va kakon jiuva. Anchang sel khat sel ni kakilo jiu hi amaho in dunga. Hiche nu chu laimun hung lhun ding, vangam lhung tabang kakigel le tin ajouvin ahung lhung in kataovin. Kol thei chan kapi kapu ho kakol uvin koima cha chan itahsan pou. Imumna uva taona mang ute atiuvin eilhamon uvin. Galpi um ding chu koima cha nom poi. Ahivangin hiche ni jan mama chun galpi nasatah a akipan tan. Phai sunga ithiu man akipan tai. Hiche laitah chun 5 ni jingkah hin, hepu Songam hi ahung in, Lalam atin hoi kati le. Kati hepu, kanaote hospital a um nalai u, napuidoh tam kati le, hung doh pouve, tujan kaimu tapoi. Pathen lhagao thuphong chu dong hon in e, kachate hingdam, hinglou dam hung ti. Hepu PS noiya pa, hepu Songam. Hitin lhonga dingin asei laitah chun thuphon um ahin, oi Pu John in, hiche Pathen lhachapa, achate anaote bit ding hinam tile, achapa chu atha khel diu, atha go diu, amat diu ahivanga, vantil hon ahin huhdoh diu ajeh chu apan hilai mun atahsan e. Ta Lalcha pa ngali sa pa u khamul pa khu na, hung lou ha. Ahung ngai chu tuni dunga ama jong. Lalcha le aji achate hospital. Lalcha hi Lamlong bazar a amat uva gari jong asot lele uva. Khoinou kilu go banga lu go nu ta. Pangal ho in khat na lhai lutna. Hicha kona chu hung hoi doh. Alim ma chu vanu le pangal ahi sa diu chu. Akhamul jong chu phat chom dan. Ahivang aikana chu Haokip kiji chu. Haokip chunga chu tel sing kiji kit nalai. Aduchat mong mong diu ta. Hiti chun ama ahuhdoh thusim ahin sei chun, hepa chu akap tan, keini jong kakap lhon tan. Hiche dama ahin puilhung ni le Pathen loupina kiphongna ding. Dama hung lhung ding kakinem in, damin ahung lhung tan. Hallelujah. Hiti chun Pathen in aban aban in eipanpina, ni ni sunga tha chimit ding ati te chu. O, u le nao, nam ngailu le sepai hangsan ho, nam hangsan ho, maltal ana chang tampi um ta jongle, inam u kichai louva Pathen in eihonbitpi jiuvin Pathen ithangvah. Nam ngailutna jal le Kuki cha hijeh a maltal chang ho jong igeldoh uvin ipuna. Akibolnau, akithamnau jong imu soh kei uvin. Tun jong naote ni hin pui ding atiuvin. Akiu changa lhoh lele teniu chu. Thum vei tan ken kaphal pon, kanop lou e. Amel hon mu lang kajo lou ding. Taona kaman talou ding, kalungchang na val ding. Hijeh chun kajah da kapuisah lou. Ahung sei uvin. Ikiu changa mi khat in lampia in got khah le banna kisa. Kiki-im a. Kol gam a kol khat kavoh chu la kajipa khodong le. Mecho a kache le in got chu. Kato ta hen got. Ahung kile langa la hi an got kit. Kei track suit na kakivon hi chu. Mecho a kiche. Walking kalhai kahung lhun lhun a. Tai langa hi kihat mo ta, khu langa chu mi i training bol jong chu kigeldoh ji hi chu. Kol gam a chu fit that na kihi. Ahile, ni vei in got phat na hi kakile hi a back kick kabol. Kalhai phei kit na side kick kabol kit. Alola kaman a nadu be em kati. Mejo ho chu thip chan uva, Chinese wala, Chinese wala tiu. Kapau chu kiletsah kei vet che ta. Ahithei nai ti dan chu. Chat talou chu la, ato kisim a alu dih ta pa chu kitoh lhai mang ta. Athi lou chu vangpha. In got khah sese chu kamah hi chu, ipi aman nati ning kitalum chu na. Numei kiti chu, isam min an got khah le, kithi nom chu ima dan dan chu. Isopi teniu abolna mama u tu. Ihin kahin khun ngaidam theidam kagigel lou chu la, Pathen lhacha kahi vanga. Akiu a mi kikai anop nopna ga atham kit u. Amani jong khu dungpeh vaipeh khu lhan nang kitom jing hon le phat dia thip dia chi kit hon chu kati. Kata kalhachang tha ji jong kageldoh jongle. Kol group len tahtah, Kol gam a Madras lang, Punjab, Delhi, golanga group len kajaona jouse kachoilut chu, kadoplut chu, akap lou umlou pi chu. Punjab a Christian MLA pa kom group kajaonau nasana kadoplut, aman jong amu chu. Kapoh nat mong mong ni thum, pu jong kakah nan kaneh hon lou chu, kaneh jing hon lou ja, ni thum chu khat jong kate lou chu. Athi ho chu langkhat na kiche chu. Akap liu le athiu le, ate liu le athiu le kho he talou. Van gam a inga diu ta chu amahon. Ahing chang a ta kitham chu, koiham angaidam thei ding. Hahsa mong mong. Chu jouse chu kipuna. Inam u huti ta jongle chan chu lhung jongleu hen. Pathen in tuna maltal chang ho le suhgim a chang ho jeh a, inam u chu tonsot gam a ipuilut na diuva, amaho chu effect ahiuvin, amaho chu missionary lenpen ahitauve. Inam uva dingin. Tuna lai muna ana ja, a-o aja, ami aja, i-o imacha ahipouve, kiseiphatna kham jong ahipoi e. Pathen ajangin ama o an, ama chu 100%, ama 100% ta kiseiphatna ding aumpoi e. Khat chacha lhing a chamkim kim lou, mi lungthim sem, mi gilou, mi chonse ngen kibou chu. Aja ho chu. Nam a dinga Pathen in nampi vangam a lut theina dinga missionary masapen ho chu lungchan ho. Sugenthei a um ho chu evangelist, pastor, nam natong lenpen le Pathen in amaho chu, amaho jal a inam u damna dinga akou masat ho chu. Tunin amaho jong igeldoh uvin. Insung mite jong Pathen in lhamonna pehen lang. Lungmonna pehen lang. Kacha kanao kaji hi missionary a che ahitai. Pakaiyin nam akouna amaho akou masat alhan masat ahitai. Ana lhung masa ahitauve. Tin amahon jong lungmonna nei uhen. Puldou a hi kei jong kasopite ni, Khongsai venga, gate pam a jinu naonei adop ma, atha pau chu kanao hi chu la. Tuchan a nu hung jia kap kap jing. A ucha hon a chulai muna chu, tola akai liuva, akai pan uva thau chu la. Insung miu thi chu la, ipohnat u chu la, inam u hi chu la. Hijongle amaho sese missionary ana che u ahitan. Tuna Pakai in a-o a, ja thing umlouna song a ja tabang a, mi chonse thum ho chu, ina suhto uva, ina ja u ahin. Kiletsahna ding, hoithona ding aumpon. Imacha hiche tina ding aumpon. Ajeh chu eiho ijah lou le koi ba jah ding ham. Hia chu tuni hin kagel don phat chesa tujan jong katou khovah uvin kagel in kalung jong ahel lhonin. Keini kaimu jong kaimu thei lhon pon. O, nampi nakou va jan khovah a itou jia. Ikol jousen eikidon lou. Kisuto tauvin tiu na kidon lou. Ajo jo na da da u le, tuni chan a da pai jal uva, Pathen in eisuhto thei talou chu, ihung khom thei lou jeh uva. Pathen in natoh nom chu me, eihon itohsah lou chu me. Gamti pa bangin eilunsah u le, ikitom uva, ikithagam ding jeh uva, ilunkhom lou lai jeh uva, ipeh lou hi chu. Pathen in gal jong achaisa ta sunga, inam a jong phatthei abohsa ta. Hiche vah lentah chu asan ji hetlou jeh uva, khel lou lai hi chu. Akhel hahsah lou. Phattheina ichung uva balap banga um hi a, ajang thei lou diu a chu Pathen apeh lou ding chu. Seigin len khun na kali achopi ji chu apun meithal chikim. Atah pa elgan kanei ho khu apeh lou pi chu mi akap kha ding jeh a. Ijah thei ding teng ule phattheina chu amsa kikhai hi chu. Amu hoi penpen uva, imu kibah lou le kana lou. Ta jong a sah langa ho khu phabep khu lungmong ngai mu lou piu. Ipi pi nang ipi ati uva kikhen u ham jan lha ong khat vin ilha jong. Katao tao jing u. Kitham chat chat, kitham chat chat na um u. Kichang to, iti le khat chu katha dam. Khat itha jeh a kilen hilou pi chu. Lungkhat hi jeh a kilen hi bou chu me. Aphung aphung a ikikhai lhah uva, ajan ajan a ikikhai lhah uva, athingnoi mi jong chu aphung tin a isem uva chu ipi a pang ham kati chu. Ahi chea chu ta khu, keiho, nangho, amo hat jap, atanang thim tam jao jao na chu hat dan a kium. Lhagao mitlhi nei ho, taona mang ho, lamkaina chu boi lou ding chu. Ta jong sah lang dinga, keini nilhah seh a kakigin hon a, nilhah seh a nidan tina kul hunga katao hon chu. Kakichol hon lou lai khat vicha jong. Hiche chu iti phattheina chu hung lunglut ding. Ami nasana keiho nasana hung nikhen got u chu la. Khongsai sesen Chinkholam chu Pathen ajah a keiho ahi. Tersing sesen Thanglin se chu keiho ahi. Vaiphei sesen Nick Robert kei ahi atiu. Akihong chu nibo taltal kagot u chu ini lo got u vong. Paul loi, Peter loi, kei ahi atiuva. Pathen apho tau chu la. Apollos chu alei lhou, Peter atui chat. Pathen akhansah. Kichai. Hichu chu nam uva chu chom ngai chu. Ka Chinkholam u kakipuidoh le Pathen in koi ajah dam kivet tau. Keini puidoh le dimset neopi ajah ding chu la. Thanglin se kakikaidoh diu Pathen in koi najah uvam kivet tau. Thanglin se nakaidoh le neopa um khu la. Kaning Robert nu kapuidoh le gun thu aphon ding tam. Pathen mi jah nom hi la. Ne Robert nakaidoh le laiya bebe mi jong aphon thei chu mi. Pathen in iboncha keiva eingailut u chu, amen. Song ho jong apensah thei chu Pathen in. Tahsa gam a jong kilang chu chu ho hi lunggel ho hi na le dihlou. Tuna ikikhol phat diu chu. Imacha min pha kham jong kahi lou piu. Imacha katohdoh lou piu. Ahita kasei le tulai kagenthei dan eng bol uvin. Evangelist pui seisah diu ham eng bol dan hi. Chol jong nachol pon. Kisei phatna kham jong itongdoh pouvin. Imacha iboldoh poi nati hin. Kachol e ti ta dingdoh ta dingdoh ta. Seikham jong akitongdoh naipon natin. Seita, seita, tao ta, tao ta, kachol e ti hita kangai nom lou ding lou ta, ding lou ta. Eng bolna cha ngai nei. Kapum thoh la lou. Hounomna cha ngai nei u ta chu. Ipi kachol diu. Akhat pan ana neh vangset a imut le tia tho ham kihelou. Pathen in thuphon ding nia an ja le kimuto pe. Akhat pa, sangkhol a ga ta ding e ta chi to, khong lhun kah le mi 10 lang na kitao chai ji ta. A sangkhol a lhan kah khu phat lut chu. A sut lha kit na lai koi kit na khat a kit na. A kiang mo ja khawan khi le chi kikah chu kin mi 10 lang a ho ka chai ji ta. Ai cha chung su ding, na hung gei ati le pang ati le kichai. Belam chu pa pa jing bai lo hi ni. Min belam pa ti ta be hi chu. Ta be hi chu. Kiang ko khawan khi le ti sa nan khel ka chu mi 15 ka chai man ji. Kei chu ka na ka gan kit. Ai le hilanga kei chu ti kit ta, mi ti le kei hi ha sa u ta. He, hai jong a kihai lha man pon, hai jong a kihai nom man pon. Chomcha khat beh hai lhau te. Tao chai chai le bun ti ding langa khu lhai ding, me ka cho ding. Bun ti kit ding langa na ho chin dal kit ding. Ai chi chu ana ho jong chu hachang tha tham phat lo lang ve ta. Ka ga tho jo hi vin tin le tai ka hung hi a hin ti ve ta vo la hin na. Kihai thei ta lo ding a tho jo lo ja chu nilhah lang pung 3 pung 4 a hung ding. Tao phat na het lo ham ti le, ka het nau chu imo a, ka ga boi jep mo vin tin, ti tan nup chareng tan kikhat lha ve to vo. Ai la pum chang ke ke doi hung kihen vin ta ka mat nu chu kan pui do gon u le. Ka kisi chu hung kipui le phat ti a ha hen mong mong u. A ngong a kong a doi an hen va. A umna te chu kau doi hon a bu lu vai mu lo ta chu. Hichi nu a kona chu ka pan sa va ka bol lo het. Khavin jingkah chu ka bu lu hon. Amna ten chu taona ka gaman hon le, hicha chu chi Satan in chu hung chim ta. Hichi doi chu amasa kan dalha hon. Ala do nom lo, Christian na hiuvin, Jesu ho na hiuvin, ken Jesu ka tahsan hi et. Kan dalha hon. Ajinu athi di phat na tung ka chan pu lut. Ajo a chu insunga doi ho kan lhep mo. Life a jong ka kap uvin. Kan lhep lou. Langa in podoh di chu ka lungam tan tan na chu. Mipi a tui val jeh a chu kan podoh ta lou. Hiti ho chu, hachang thang i taopi ding le nom lou nalai diu, doi la doh ding. Ahi chu chu buipi a pen pen ding. I han le, koima na khun, taona ka mang na tin na hang hang in, ka ti na jai ti ve ta. Apha ja ja ka he ka ti. Pistol ka kipoh lou hin na vangphat lou e. Pistol kipoh la nikhat na thum beh ka chai di. Tabeh hi chu me, lungna na mam thei chu me. Thang la lo loi vel thum beh thi diu ta chu. Ama ka kap li mun di dan dan. Tuni lha dinga chang lha ne de he ka ti chu. Changman bora ni ka ga hesa. Chang lha dinga chu changman chu piece ata bol di chu. Thu nai na bol a, na bol a kiti va khat cha na bol lou. Jan lha ka hung pu ke cha nom me. Lhai tak na ka chu tak. Chang lha ka he tau kan ti ka hung pen leu. He ka ti, khat cha ni donbut lou, ka mounu chu ni donbut na. A kei chun a kihe a chu changman ka hisa chu la nu. Changman a hum rice mill a ka kihe chu ka mounun direct a ata a isa. Ei pao thim lou chu. Thinlal in ka he ta e ti chu la, a ti. Kan sian. Common sense na nei lam pao na he lou ham. Rice mill a kihe kitang chu chang hum i ja, chang lha ding ka ti phat la pao dol hi chu me ka ti. Han a ta ka han le ka han chai chai chu khat in ka pa vin thip bena chang bung an kidop lut. Thanglal in na an puna kiphalam ta hung va lut. Ka mounun cha an dop ma ol cha khat na kiphalam ta an dop doh. Acha chu ka vel a chu bon va chu to ka ra se su vin tin. Acha va chu keini chun cha ka don a ka lung hung dam na na. Kan ku tia jong hahsa tho ve to. Ka huti tho chu ka git lou chu. A cham kim kim lou pi chu, bai lou pi chu. Noi langa pan a chila sinin ka imu thei ta pouve ti kila ka lunghang kit. Hin pui to to, ngol to hin pui to to ka ti. A loi ho lupna jouse a chil kha so se chu khat cha lum thei ta lou. Ai chu chu ka chi ding lungning ta ka he ro kit hi banga kigilou a ka lungning ji a chu. Hahsa chu kilungdam na dim thei lou, kihang hi chu. Ai chu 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 va sing pa he hung pa peng. Nang se se lunghang thei nei hang an. Hang. Kam kam te kahung kinim to jion. Ka kidal di chan hon jani, kan ne lai ta hon a. Mangcha in, ei. Ka kina hon cha vet nom a wa, ka ngai nom va le. Pa Mangchan ka kina hon cha ngai nom a thi gu jing style hon cho. Ha cha chu ka hai pang kita ka kina chan mol ka gala ka khia ka ne sa ki le. Hi chong chu vet nom um ta ve a. A chu i lung a han vang chu i lungthim a chu kimuda dan lou chu. A si kigel dan lou chu. Hita chu i han lou le na jong lou ding, tun lha chang lha jong i ne lou diu ta. Hiti pi chu hinkho in cha chu kipeng ji ahi na. Hiti a chu lhinglel pumpum ka hi vang uva chu Pathen in eina ja nom uva song um louna, thingthing um louna song ana ja ka hiu chu. Hiche lai tah pa chu ka kiletsahpi uva le, tuna midang i seisei uva, nam lamkai ho, lhacha ho i demdem vang uva, keiho thum jong chu, keiho jeh a chu Pathen min se thei. Min Pathen a taitom thei chu. Kisei phakham ka hi nailou. Na vetton kham jong ka hi nailou. Imacha ka tohdoh nailou. Pathen in na sei diu hita, ina ja uva kan phon thu chu. Pathen ka thangvah. Nam a dinga ka bol thei sun u Pathen in ahet jeh a, ina ja u. Nam mite vangam lutna dinga ka bol thei sun u Pathen thuguh chang khat seh seh ka het u chu Pathen in aja. Theology le Pathen thu lentah nia diary khu jat jat jih chai ka hilou pi uva. Pakai neipeh u thuhing ka neikham aval ati lou chu na neikham ati chu Bible in. Na neikham ati pa khun Bible chang khat seh seh jong chu ka dam sunga ka chepi a, ka tahsan a ka follow le Pathen in adei ti nei. Tampi tah in ka hetna, aning a ka chang 70 simdoh jeh a Pathen lunglhai lou pi chu. Na neikham ati pa, ka neikham u chu Pathen in aja ahi bou ve. Hallelujah. Hichea chu lhagao mang ka mat jiuva. Hichea chu ka tao uva. Hichea chu thilha sanga ka no uva. Hichea chu Pathen in kamchang a ja thu aphon jiu. Hiche maimai chu ka hiu chu tunia. Hinla Pathen alung alhai le nikho khat le keiho ding ka khankho diu ahin gel di chu. Ngalal lou di chu. Pathen anom nom a choisang jeh a nom nom a suhdang. Saul jong chu lentah a kigel vanga min Saul tuna migilou ho hilna kinei ta. Peter Pakai sei le pang chu mi hilna kinei ta chu. Jesu jodoh a kikhaili pa jong mi hilna kinei ta chu. Paul Christian te dou ding pa jong chu tuna kihilna inei tau chu. Vangam i che diu le solchah Paul chibai di bou ka ngalal e. Peter ho solchah Paul ho chibai bol ding ngalal am dan na. Nahon na che masa uva na nung uva keiho na thu sei ta kan sei uva ti di chu. Atuna eiho i hung kichai kit diu i tu i chate uvin na. Ka pu Thanglinsei, ka pu Robert, ka pi Chinkholam ho toh vangam a kimuto ding ka ngalal e ahin ti kit diu chu. Ka pu pi e san ta tute ahin hol diu chu. Um um di chu. Eiho hin i lungthim uva Paul Peter ho jong hi sa tabang mi tabang khat toh na hi dinga gel jong um ta chu Pathen hou ti jat na mam chu. Bible jong hi achom mong mong a ipi ham khat hung kijih lut dan a i gel u hilou hi chu. Tuni tabang i hinkho hi ana ja u chu. Pathen lei a na hung a na boi uva. Pa. Hiche Juda gollhang ahi bou ve Jesu, Jesu tama tam chu. Kinao va, kinil va tung ka mat teu jong chun Jesu hi Pathen ahipoi tiu. Na hisam kam ka tao ram, ka tao lou ram, sei tak ka ta. Po nung Pathen mite o cha cha jong kijang ji lou pi. Ka ko a ka gi ga khe, na tahsan le ka tao re, na tahsan lou le ka tao lou re ka ti. Ajeh chu Jesu chu Pathen ahipoi ti le kon a sudam dong ama chu. Henge ti phat na ka taopi hon a ka mat hon. Hichu mi, thina kona i huhdoh nau min chu Jesu chu mi na het lou ham. Jesu atama tam chu mi, hoiche pa chu na hisam Nazareth na pa chu chu mi ka ti. Oh, ka ijat chu ka sei man kit hon a ka tao hon. Hou ta ka hou cha hon a. Nazareth Jesu chu ahi nai ka ti sa hon a. Ahi cha chu ka mat na na. Emergency counseling hi chu ka ti. Emergency a ka bol hon chu. Hia chu tunia Pathen in na mon kou jong hi emergency chu. Amang thar, tu hin ka chapang hu ho mong mong chu. Abon uva chu kham thei ne jing hin na sa ve ta. Taona i kop diu chu. Kan kute chunga ka lungnom mo le ka kikah me. Nang la ka ti le ka dongma nun mi toh kop ma la ka lunghang a ka po. Nang la kati le, langa hi koi uva, tuition fee jong pelou beh uva, school a kachah chah la kalunghang a kakai lou kham thei kanei. Khat nu ma chu, nu ma chun tuni kikhai li ding a kakigon a. Ni taopi hon in ti tho. Be lhu le de kalung a man chu. Umdan chu kati joi pu jon houpi o. Ama na gon hilou chu thil a hon a phut ni chu me. Tuni nikho hi atup mu chu me. Sopinu hung ding o Jesu min a jou le min kajou kasei hi sante. Ding ta, ding ta. Ka taopi na nava thana tou ta chu. Amen, tou kit to. I proof ji ji lou le jou le keini a nali sa vin atin. Sei jou lou kanei hon chu tam val. Ipi dinga chu tuni ta kikhai li go ham kati chu. Kino hita chu. Kikhai li lou in, kikhai li lou in ti van no. Ama jong kigo. Hichu Satan natoh chu nahet uva. Jing tu jing le counseling a jao ngai chu ama. Kamo seisen lou pi chu thil hi adih chat chat kasei. Tuna doi kama tiang chu jing le Jesu hou lou nge nge le. Na kin in ti di chu. Ka eng si chu tabe chu Pathen atahsan lou di la amo Pathen chu nabol kit diu ta chu. Nanunung kibol tauvin Jesu pan tahsan lou kati di chu. Ka chi su kha nasa di ko le jing le. Pistol a chang lou kha bia kipo. Yes. Numei kai vanga dei a kadei thum kanei he. Aging thei thum kakicho roi te tu chunga. Kan kute lungdong oi. Ne thei vang kasei kadei na bei nailou. Koi koi koma nei chohpeh uvin kati le, Pu Lienkhou, Pu Jalman ho koi. Khat chu el gan khat nei chohpeh uvin kiti da kei u chu. Kanei a kakijoh doh ta, kanei a kakijoh doh ta, tun naho sese nachoh thei u ham ta. Khat kakichoh hon. Hoi a pun vakhu khat akap lha. An put chu la, plastic a. Mama lin a lin khat a chu katupan jungle boot khat kiba pu nunga vacha lu danga. Khat mong mong jong kap kha la mulcha jong atheu lou. Kap thei mong mong lou. Nikhat jong na vakhu khat an kap lha. Kan khu kei va kalop ma chu la. Hepan khat i dalha pi le chu chu ja adi chu. Ha, san Pathen in hiche nam mite i kichai diu hiam mu. Tungkah chapang ho chun vetang un na vet lal diu chu me nungah chapang neo cha cha, gollhang chapang neo cha cha. Kalungthim a dan dan tungkah katao chu kalungthim na mong mong. Counseling bol loi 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 a khut dop diu khu kanga lal. Mitlhi puma in langa kile diu kanga lal. Ati la cha pastor hovin pen thasa na ta i tho ham kati ja. Ta hi a i pui e, adon diam pu ve. Kum seh le local sa vin nang na lo na hop so mo chu pipi jeng vin lang. Hilanga keini na dang gol vin chiang khat cha nei lo na chate chu hu do do hon tang e kati. ORS bom khat chang kamu hon he. Lo jong kanei hon he. Sponsor jong kanei hon he. Ai langa lo napi ho, bal na jo a, bia na jo a, bazar na kai a, hop so mai cham napi ho koma chun pui tang un o. Na chateu chu thi dei tai. Akikap li pai dei, tungkah pang cha kikapna chu nasa mong mong. Ka lhagao hong dinga nang kakilhen nei vin lhacha pu nei taopi uvin nei huhdoh uvin kati tang un. Iba na sei ji lou. Hoi ja pi, kathi diu ahitan, kanao athi kagu tan. Kathi kagu tan, kam thei diu ham ta jong hi chap lha jeng tam val tao lupna ding kanei. Hilai in jong kadim u tahi. Jan phat le. Pon choh kit ding, bu choh kit ding, lunghimo kit diu. Keini taopi pon. Lang te sipi khat um den in tin. Jan thip le khonung in tin tao nei man pin hung ti ji jin te kataopi lou, kalal. Jingkah tao phat le hung kit lou chu. Iyang bol hun kei hon jong um kit ve tho. Kahou sit hi chu. Chance la chu. Dihlou hi chu chong chu Pathen thu ahivang a dihlou hi chu. Tunai namu mantha ding hi Pathen in amu ja, tuni chana Pathen in eiven u hi chu. Amen. Hijeh chun keini chu songchang neocha eu bang banga, imacha hilou teni chun, huhhingna thu kasei a kaman uva, thilha sanga kaman hon a, idam uva, Pathen in vaipen thau chu, Pathen in kadei ati chu, chuchu asei nei. Keini kaphat jeh a kachunga na lunglhai hilou pi chu. Pathen lunglhaina na khat katoh hon jeh chu, kalung alhai e ati chu. Ahi chu kan kute hon na kiletsahpi na diu umlou pi a. Chinkholam la Thanglin semnu le hoilang na suh dam ti ho ba. Kanu hon kha na kiletsah kei jiu. Ipenthah in apoh chu mihing hi. Kapenthah nia chu kei kapenthah banga midang jong kapenthah sah ding ti kagel jeh a, tuna mi kapenthah sah bang. Satan gal kasat jeh a chu tonsot gam kalhun Pathen in eihung pui kah chu gal kanei chu, kagal chu Satan hi chu. Katepi, katepu, kajipa, kanu, kapa hilou pi chu. Ama mihing kiti chu kamelma khat cha cham lou, Satan chu kamelma hi. Kanu te khat in namelma alen e tai. Henu neo, i koi amo kati le, najipa in namelma la alen pen ahi. Kapau ju don lai hi chu. Ai nai sai poi kakhut in chut e kati. Avel a nung sei talou pi chu. Joljam a kanu khat jong hung a. Namelma vang ana sai, mihing in kadat thei lou ata. Henu koi a nagel ham kati le, natepi hi keiho lhang in kadat thei lou ahi. Aphat aset pastor lamchai kidoh leu chun. 100% ahet. Katepi chu kamelma ahipoi, kakhut in chut e kati. Ka step e kati. Kei dinga ka lallukhuh ahi kati. Amak tave, Chinkholam hi. Naopang chai vak houpi la kidang dang hung gen doh sek ven ti u. Ei tilse go je vai tilse jou ji lou. Achu ken ka melma ka kihet chu la. Amaho jouse chu ka lallukhuh ding ka missionary lei hi bou chu. Ka melma khat cha cham lou. Ka melma chu Satan chu. Mi gumang dinga kigo, mipui mang da kigo. Ka in neipu gumang go a number 4 ju le sa ni asa kithopi a thanom chu Satan chu. Ama ka do ngai lou, Satan chu ka do di chu. Ka tepi chan gei a ama, ahilou le, ngailutna nei thei lou a suboi le, a sukilit sah chu Satan chu, ama hilou pi chu. Ama ka do ngai lou, Satan chu ka do ngai. Hiche chu mihing i het jeh chu i penthahna dungjuia kigo ahi. Lhagao mangmat ding, Satan nodoh ding, Pathen mite huhdoh a vangam lut ding ti chu Pathen mite dinga number one. Hiche tilou chu Pathen na dang jong ka he deh pon. A plus a chu ipi ham tile, genthei hahsa kithopi ding, nangma na kingailut banga mo chu na ngailut. Hiche jong khu thil hahsa tah ahi chu. Eima i kingailut banga midang ngailut. Hiche ka proof na hi, hitia sei le melsa. Kei sanga evangelist pui ka ngailut jo chu. Mot hoi tah ka khe khu ka neh ngam lou ama ka neh sah. A tui jong ka khe a, a design hoi thim lou, a keh ho khu ka pe lou. Ka vet na a la sal pen hoi pen pa khu ka lhan doh jeh a, na pu re he ka ti. Jan ning kan ka monun, leiset chunga henu ka pu na ngailu pen e tin, ka kithopi hin, ama nai pen pa ka ngailut thei lou le, adang ka ngailui ka ti chu jou ahi ka ti. Ama chu ka hot ding dol tah, ka muda ding dol tah chu, ahivanga ama chu ka ngailut pen ngai chu. Pathen in eitohkhom sah ahi jeh a chu. Ka chaten chu approve min Pathen athang, akidang e nanu. Ahilou le, von hoi pen khat jong chu ka choh le, kei a sanga chu ama chu ahoi jeh ma le ka kipah. Hichu keima ka kiproof na ka sei hi chu. Ama ka khuti bol ta ka kisei phat nilouvin. Ahile tunia hi, kei sanga um dan chu, ka monu bang chu akipah, ahinkho nop ding le, ahet u chu ka umkhompi u ahi. Ka monu lungdei chu ipi ham jan ni jong bazar a ka che hon le. Kei hin ka nao hin, kengkoh ti a chu, khat jong hi kichoh ngam lel kei inte ta ka che hon le, li an kila. Asei lou vang chu amel a ka mu ta chu. Ajeh chu, o, ken jong ka dei ta chu. Li kichoh lang ka kipah din. Ka chanu na dei chu ka chohpi le, kei ka kipah joi ka ta li a chu kan chohpi. Ka kipah dan chu na, Pathen natohna. Mi chu lunggel chu nei thei lou le kitong thei lou pi chu. Ta jing Monday ni jong le khun phabep ka che diu ka kichoh kit diu. Hiche lunggel hong khu Pakai a kon tilou a um thei lou pi chu. Hou man vai man hilou pi chu, lunggel Pakai in eipeh khat hung um ve ta. Hiche pa chu, hiche lai a ngailutna, lhagao mang iman a ngailutna khal lama, abana itoh diu chu ipi ham iti a le, hong phal ding, thilpha bol ding, ei kingailut bang bang a isopi hing kom ngailut. Ngailutna dihtah hi, amai pachat hilou a Doctor Hegin a kona ka mu jiu. Hung ji a, kei seh hilou lai um jouse, tongkhom jouse hi avetna. Asakha va nei hi. Ama jong ka bhabi hi lunghang thim ding ta chu. Kei seina dan uva. Acham tah a suan hi chu. Asakha va so ding, nikhat nang chu mi chu jat kimai evangelist pu chu sum ape. Kei masanga pi pi jing chu, kei otcha, kei la ki otcha mong mong hon lou. Aman alungthim a evangelist pu hi imacha amu lou dam ta kho gel hi nai sai lou. Thugu kisei doh lou. Ahile, aban aban a hi koi chu boi a koi ham sa sakhao aso a. Apo jouse hop chai a kinungle ji chu. Apo jouse hop chai a kinungle ji chu. Ngailutna dihtah sunga um tina chu. Ngailutna dihtah nei jeh chu a control jou talou. Kei neo taona kaman ji hon khu hospital che ding, akia ding, aboi ding, ana amai le. Jingkah kakithopi pa nao Lulun khon aseiyin. Mi hon sum nalah lah hon dan agelin. Nangin la nasakhao ham jouse nape jou kei jin. Keini jong ana ho khu, amon 50 koi a maicham asem khu, hospital a che ding phat le 1000 kipe chu. 20 in koi hong chu, 2000 pe um chu athu chu. Ipo jouse khu kipe jia doctor la kisol a, anchang ana kicho uvin lang, me ana kicho uvin lang, sangkhol ana kicho ta kihom chai ji ta chu. Hiche ho jouse chu Pakai a kon hi chu, amen. Chule tuni chan a insung kaneh kadon uva, kakalse thei nau hi nangho jouse jal. Nangho ngailutna jal, nangho lungsetna jal. Chule Pathen in nam mite ngailutna pe jal a, hiche ngailutna gui chu keiho koma jong hung lunglut jia, tuni chan a kahin thei uve. Mailam a jong lhadai lou a pang jing ding in kitem uve. Tunin kakipah in chan chu, gal hung kipat til dinga Pathen in eina pui nau chule nu le pa tampi aboi hon. Satan chu kihen dan a kiphonsah ahipoi. Nampi hena, Siva le Kopurun a che ding kona nampi koma kiphong hon a che chu la kache dei tauve. Hiche tahsa hi body poi. Nampi hena, Siva le Kopurun a che ding kona nampi koma kiphong hon a che chu la kache dei tauve. Hiche tahsa hi body hi jang kit tapouving kate. Ajeh chu Pathen in sol jeh a hung kai bouvin, kacham a hung jong kai pouve, ati chu. Ana hethem lou online a jan in jong pate aboi phabep report ahung in. Hiche Siva Kopuru chu kihen dan a kiphong ahipoi. Hiche mipa hi kajah kit talou diu ahi keihon. Pathen in aman Lhagao Theng a adim a, Pathen in ajah dei tai ati chu. Keiho chu kathilbol gon u chu ama lhagao mi ahi jeh chu ama jeh a eiphonsah u ahibouve. Ama jeh a eiseisah u ahibouve. Adang ahipoi, ama jeh a eiseisah u ahibouve. Hijeh chun tua pat na atheng, Pathen Lhagao Theng in ajah ding, Pathen Lhagao in aumpi ding, keihon kajah talou ding hita dalhah ta chu. Kou kou jong le hung talou ding. Ahivanga adamlou ho sunga, mi ho sunga, thilha alut thei pon, Pathen jong alut thei pon natiu jong jou hi chu. Tuna doi le gao kiman ho hi abona Christian hi chu. Houin kai hiu chu, baptisma chang hiu chu, Sunday school kai hiu chu, tuna nachateu lai kimana kipeh ho hi. Ahile Sunday school kai a Pathen hou khat chu, iti dana thilha natha gona, a minute nadet nasa natip thei a, ahile ipi dia khaili gona, ipi dia tha gona, ipi dia tha jong um am. Tungkang mi khat naman louvin athi tai tang sei u chu. Thilha hon kavat tan ding tiu, hulana mi hon avat tan u dupchat chu nalha thei u. Ahile amo sunga chu iti dana chu, hilai jon doh ho kama khun ajou hula, iti dana thilha kiphong thei em kati chu. Hichong chu hetthei thil ta chu. Pengthahna dihtah aneilou jeh u le, Pathen aneilou jeh uva sung uva doi le gao thilha lut thei chu. Pathen cha chu, Pathen in theng hi chu, alut thei u le, kot nahon tina hi chu la. Achu lungdon kei a, Pathen jong thilha jong ani na lut thei poi nati le, nang le nang najou nasei hita chu. Nahoubung uva thilha sunga lut ho chu, ana houpi nang ana taopi ta. Nai houbung tin vam chu, ana dong uvin kati chu. Tuna i lungdon kei u dihlou pi chu. Thilhan jong mi abol thei, Pathen Lhagao in jong mi ajah thei. Pathen lhacha ma thilha lhacha um chu. Tuna Pastor, Reverend, Evangelist iti oi, Pathen Lhagao in ajah chu la. Asunga thilha lutna doi le gao manga, hi khin a jantra mantra khin ho chu Satan suh u chu la. Kibang lou pi chu me. Aumpoi ti uva, income uva, imo sei uva, aum ho jong nadou thei lou pi uva. Nikhat nia pa status a kan koi u chu la. Aga kijutsah le, Christian hi chu. Athampa chu. Lhomi na kisu dei tai. Lhomi na kisu dei tai, tai kicha behseh uva la ngan talou. Kisu pon nate katipi hon chu, kataopi hon chu. Akeng nai a, kajan vah lou le lhomi na kisur e. Mi jan jong ithao nom mong mong. Gao nei jong ithao nom mong mong. Mang nei jong ithao nom mong mong. Tua jong chi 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 mang kanei in, kamang in chi chi amin, gao in chi kamun, PS lhem taute, amo khu kalhem taute, mi lhem din nadimset u chu me. Nangma le nangma kilhem nei bou chu me, thilhan najah uva kilhem nei u chu. Chuho jouse jong hekhen thei ute kati chu. Ipi dinga chu keinin, hiche Shiva chu ka in hon a, ka koidan a ka kiphonsah hon ham, amon keini a kiai kichat hon. Tham jong ka tham thei hon le, hepi, hepu ti hon a, ka toh kha hon le, fan chan chan a kichom bou chu. Ki in hi be ve ta. Satan in amang nung uva, anatoh ding ahung sei a, thilha ho chu jou hija, ajou sei ati taute. Thilha ho chun ajou sei a, Pathen in ahung seisah chu ajou ahung sei lou pi chu. Galpi um ding ahung tisah um a chu. Galpi um ding thilha ho kama ahung sei chu. Na gal bol ding na kasei ding ta, Pakai in ahung seisah ahung sei chu. Pakai in thilha jang thei poi nata. Hui le go, thilse bol dinga khu thilha ho asol ji chu. Sumang lhagao jong um chu la. Sugep lhagao jong um chu la. Umpi lhagao jong um chu la. Lhagao tamtah um chu me. Hichu abona Pathen in a control chu. Amen. Pathen in abonchan kia control hin. Tuna ei umpi uva ei vil u chu Pathen lhagao ama tah. Satan natoh lhagao natoh i hekhen lou jeh uva i boi u hin jeh a chu. Tunin tamtham chakhat minute 10 dinga kati le kahung gei tan. Ka kipah mong mong in Pathen i ngailut nau i umpi nau. Athilbol thei kidang ho kagel in, loupi kasan Pathen kathangvah e. Ijakai chunga thilbol thei Pathen loupina chang hen lang, hichan chan in namu hin pui Pathen loupina chang hen lang. Mailam a galjona jong eipeu hen ti chu Pathen koma itaonau. Kei phat hichan chu hitan tin, seikhel seival kingaidam utin.